Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di kesempatan kali ini saya akan membahas kondisi kandang yang ayamnya terkena penyakit ngorok atau istilahnya senot. Nah, ayam yang terkena penyakit ini biasanya matanya seperti ini, terus mengeluarkan lendir, akhirnya badannya lemas, kakinya lumpuh, kemudian banyak yang mati. Nah, ayam-ayam pada kondisi seperti ini biasanya nafsu makannya mulai menurun. Nah, ini pagi biasanya sudah habis, sekarang masih tersisa. Nah, ini ayamku terserang penyakit 4 hari sekarang. Kematiannya itu hampir, ya enggak hampir sih, lebih dari 500 ekor. Nah, ini sudah saya saya sudah bilang ke kantor kemitraan bahwa ayam ini sudah tidak bisa ditahan untuk jangka waktu yang lama. Saya minta untuk segera dipanen karena melihat kematian per hari jumlahnya sangat banyak. Saya khawatir makin hari kematiannya makin bertambah, karena kalau dikasih obat menurut saya sudah terlambat, karena nafsu makan dan minum ayam sudah mulai berkurang, sehingga malah obat kita terbuang sia-sia. Yang meminum obat itu hanya yang sembuh saja. Mending dipanen saja keseluruhan. Ini sudah tidak bisa diharapkan lagi. Oke, bagi kalian yang beternak ayam broiler, mohon untuk dijaga sanitasi kandang, kebersihan, tempat makan, tempat minum. Perhatikan juga sirkulasi udara yang ada. Perhatikan kemauan ayam itu apa. Semoga ayam-ayam kalian sehat semuanya. Amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.